Yoo, ablade abii, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Kpone TV. Wɔje wɔ Kpone Kplejoo kusum nifeemɔ lɛ ashishi. Ni leebi nɛɛ wɔtee Ghana, wɔyafee ekusum, wɔha lɛ fɛfɛo. Afee nɔ ni sa ni afee, ashwɛ yɛ jɛmɛ. Ni nɔ ni ji enyɔ nɔ lɛ, mlahiibii lɛ anɔ ni. Enɛ hewɔ wɔbamu wɔnaa yɛ afi eko lɛ naa. Jɛmɛ ji he ni maŋbii ni ji oblahii ni sɔɔ lala lɛ kɛ kusumfeelɔi lɛ baakpe, ni ji wɔ wɔyei kɛ wɔwulɔmɛi baakpe. Ni lalai ni amɛsɔɔ, amɛbakɛɛ wɔ. Amɛbaajie wɔyi jio. Amɛbaakɛɛ wɔ he nii jio. Egbɛ egbele ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ mla egbo yɛ Kpone. Ni tsɔɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ mɔ fɛɛ mɔ efee lɛ, esa ni ŋmɛnɛ ajie lɛ kpo kɛba maŋ jaa. Enɛ hewɔ kɛ ona wɔyɛ biɛ, Kpone TV, wɔyɛ afi eko lɛ naa. Kɛ wɔjɛ biɛ, he ni sa ni atsɔmɔ ni lɛ hu wɔji yɔɔ jɛi, aloo dibɔ yɔɔ jɛi, ni akɛ daa ashwie shi ni ashwa, amɛbaafee fɛɛ, kɛ wɔbamu naa yɛ Kpone Old Lorry Station lɛ. Jɛmɛ ji he ni agbɛnɛ maŋtsɛmɛi kɛ wɔ wɔyei kɛ kusumfeelɔi lɛ baata shi. Ni aflaŋaa fɛɛ aflaŋaa aba ni ebajie elala kpo etsɔ. Nɔ ni ji yijiemɔ, nɔ ni ji mɔkɛɛmɔ. Nɛkɛ bei amli kɛ ni egbo naa mla egbo. Kusum nifeemɔ. Enɛ hewɔ ekada ona babaoo akɛ obaanu olala yɛ. Shi bɔ ni afeɔ lɛ, nakai ji bɔ ni wɔyaa lɛ kɛ okwɛ sɛɛ, kusumfeelɔi fɛɛ wɔjɛ Ga biɛ naa. Wɔsɔŋ wɔba nɛɛ, wɔfee ekusum wɔha lɛ shweshweeshwe wɔkɛ lɛ egbe naa. Enɛ hewɔ kɛjɛ biɛ kɛya wɔbaabote maŋ. Ona agbɛnɛ lalai ni asɔɔ, wɔnyɛ na team fɛɛ team kɛ lalai ni amɛsɔɔ. Tamɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa afi lɛ, ni nyɛnu lalai amli wiemɔ. Wɔkɛ nyɛ diɛ, kaimɔ akɛ oba subscribe Kpone TV, Facebook, TikTok, YouTube. Evolving with you. Hello, big boss. Otsiami. Ojo we. Ona, ona, osɛɛ ni. Kusum nifeemɔ nɛɛ, jeee dani aboteɔ maŋ mli ni oblahii abii lɛ ni sɔɔ majiatsɛmɛi loo maŋbii ahe lalai, amɛkɛbaha wɔ yɛ jɛi. Kpele lɛ jeee jɛmɔ pɛ, jeee jɛmɔ pɛ. Bei pii lɛ fioo akɛ kɛ wɔŋgbala mli wɔyɔɔ akɛ ajɛ mli. Kɛ osa yijiemɔ abaala ni akɛbaajie. Ni osa nɔ ni ejaakɛ mɔ abaakɛɛ bo ni akɛ